Адон куыд кусынц, адӕм афтӕ куы кусиккой, уӕд сӕ царды вдыликкой, афтӕ нӕ, фӕлӕ къубалмӕ уаиккой. Фӕлӕ адӕймаг кӕны фынӕй бирӕ. Ай та райсомӕй знынзӕн цафон фӕнды куы сыстын, уӕддӕр адон уже сӕ куыст сты, уӕд ӕхсӕв дӕр нӕ фынӕй кӕнынц. Бон-изӕрмӕ мыд фӕхӕссынц, уый ӕхсӕв бонмӕ та перерабатывать кӕнынц. Афтӕ куы уаид, мӕнӕ йӕ быдырӕй ӕрбахастой мӕ сыгъдӕг мыд у, нӕу. Быдырӕй йӕ ӕрбахӕссыс уый донӕмхӕццӕ ӕмӕ ӕхсӕв бонмӕ бахӕры йӕ, скалы йӕ, бахӕры йӕ, по-своему йӕ перерабатывать кӕны. Лӕг куы райгуыры, уӕд кусынмӕ райгуыры, фыдӕбон кӕнынмӕ райгуыры. Искуы иу дзы вӕййы мӕнӕ хицауадмӕ, уый дӕр куый дӕр йӕхирдыгонау кусы. Бирӕ хицау фылдӕр кусы. Лӕг ма нӕуи кусӕг ма физически кусы, фӕлӕ уым та уже сӕрӕй, ӕндӕрӕй все кусын кӕны. Ӕмӕ лӕг райгуыры фыдӕбон кӕнынмӕ. Фӕлӕ куыст нӕй куыстмӕ лӕджы хиуи мары. Гъер ма мӕнӕ хъӕуы ис хо кусын, мӕ мын и цыдӕртӕ. Фӕлӕ йӕ горӕтты чи кусы, уый та дын кӕм бакуса? Ам карк, стур цыдӕртӕ ма нет-нети. Уым та зарплатӕ хца куы нӕ райса ӕмӕ базармӕ куы нӕ бацӕуа, куы ницы балхӕна, уӕд уже хъӕуы дӕр, хъӕуы дӕр почти афтӕ у, фӕлӕ ма хъӕуы уӕддӕр дӕ сӕрӕн куы уай, уӕд куы дарай истытӕ, куы дарай фос, уӕддӕр, уӕддӕр нет-нет цыдӕртӕ дӕм и. Тип, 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 давай. Цыппар фондз сахаттыл сыстын, уыцафон нырма городскойтӕ сӕ дыккаг, ӕртыккаг фынтӕ фӕуынынц, стӕй уыцафон уже сыстын. Ӕмӕ хӕуыргӕ изӕрмӕ хъӕуы архайди фосы хабӕрттӕ бакӕнын, фосӕй куы суӕгъд вӕййын, уӕд мӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ ахӕрын, уӕд ма цы бындзытимӕ, мӕ та бындзытимӕ иу цыппар-фондз сахатмӕ сӕхӕдӕг ӕй фембарын кӕнынц, уӕдмӕ фӕуадзынц сӕхимӕ, уӕдмӕ уыдонимӕ фӕархайын, уыдонимӕ фӕкусын. Ӕз цыфӕнды мӕстӕй куы рбацӕуын мӕ мӕ бындзытимӕ куы фӕархайын, уӕд мӕ маст фӕлидзы. Мӕнӕ цыма дохтыр у, мӕнӕ цыма Кашпировскийтӕ сты. Мӕнӕ ма фӕллад куы исиккой, фӕллад мӕ, мӕ ӕвӕццӕгӕн, фӕллад дӕр исын байдаисты семӕ ма куы бакусон, мӕ куы кусон, уӕд. Ӕз чувствовать кӕнын уыимӕ ӕмбарынц. Сӕ хицау сӕм куы рбацӕуы, мӕнӕ постоянно ӕвӕццӕгӕн сахуыр вӕййынц. Мӕ ӕз ӕй ӕмбарын афтӕ сты. Афтӕ чужой адӕймагыл та уӕддӕр нет-нет сӕхи ӕндӕргъуызы ӕвдисынц. Молодежь нал и. Молодежь ривазын сӕхи горӕтмӕ. Зӕрӕдтӕн та сӕ бон цӕхӕрадон кусын нӕу. Стӕй здоровье дӕр нал и адӕймагмӕ. Цӕхӕрадон бакусынмӕ та уым уже змӕлын хъӕуы, физически дзы архайын хъӕуы ӕмӕ дӕм уыцы физически здоровье куы нӕ уа ӕмӕ куы нӕ дӕ хуым дӕр ма кӕ, уӕд ӕй дзӕгъӕлӕй цӕмӕ хуым кӕныс? Хъӕуы цард у хорз, фӕлӕ йын кад нӕй. Йӕ продукттӕй цы йӕн аргъ нӕй, йӕхицӕн та кад нӕй. Фыдӕбон та бирӕ, фыдӕбон. Герман урсагӕй асламдӕр, афтӕ куы райсай, уӕд урсагӕй асламдӕр ницы и. В смысле, хсӕрцӕгъд уымӕй асламдӕр ницы афтӕ куы райсай. Мэр фактически куы ахъуыды кӕнай, уӕд дзы уымӕй зындӕр куыста, уымӕй сыгъдӕгдӕр ма, уымӕй аккуратнидӕр ма, уымӕй фылдӕр куыста ницӕуыл и. Мӕн аргъ нӕй, мэр уымӕ дӕр, уымӕ гӕсгӕ дӕр бирӕтӕ нӕ дарынц. Скӕнӕм горӕтмӕ уӕй кӕнынмӕ ласынмӕ дард у, машинӕ уӕлдайдӕр кӕмӕ нӕй, собственный машинӕ скӕмӕй аргъ нӕй мӕ. Бирӕ, ӕз дӕр-иу раздӕр бирӕ фос дардтон, кӕм цыппар, хсӕз, фондз хъуджы. Ныр та дӕлӕ иу хъуг дарынмӕ бинонты фаг кӕны, хиуӕттӕн дӕр ма дзы гыццыл кӕмдӕр цыдӕртӕ феххуыс кӕны. Уымӕн мӕ иннӕ аргъ скӕн, мӕ балас базармӕ, цыхтедтӕмӕ ницы, ме наргъ нӕ. Мӕ куыд ӕй фӕзӕгъынц, сомӕй йӕ балхӕн ме писат капеккыл та нӕ уӕй кӕндзӕн. Горӕты куы цӕрай, уӕд сырддон цъиуӕй уӕлдай нӕ дӕ. Куыстмӕ ацыдтӕ, куыстӕй ӕрбацыдтӕ, цъиу йе скворечникмӕ куыд батӕхы, ды дӕр афтӕ къомнӕтмӕ бацыдтӕ ӕмӕ ууыл фӕдӕ. Хъӕуы та уӕддӕр лӕг карк дары, хъуг дары, фысты дары, цыдӕртӕ дары. Йӕхи ирхӕфсы уыдоны, рӕстӕг ирхӕфсы, рӕстӕг цӕуы, дӕхи ирхӕфсыс, кусыс. Мӕ хъӕуы цард та уымӕй. Фӕлӕ фыццаджыдӕр куы йӕ уарзай, уӕд куы нӕ уарзай, ӕндӕр цӕрынӕй уӕ фӕнды горӕтты цӕр, фӕнды хъӕуы цард. Цард иу, фӕлӕ йӕ смысл, йӕ хъуыддаг та дыууӕ у. Райсомӕй цыппар сыстын афтӕ, может, бирӕ хатт раздӕр. Мӕ мӕнӕ хӕрдӕм былмӕ рацу нӕ, уӕд дзы цы нӕ хуызы цъиу фӕласы, цы нӕ хуызы цъиу, нӕ, уый йӕхӕдӕг мӕ цасдӕр йӕ уый горӕтты царды аргъ у, куыд ын ӕй зӕгъон, цыбырӕй уӕд. Стон лӕг фосыл кӕй ацин кӕны, фосимӕ кӕй байархайы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фосимӕ архайын. Цалынмӕ бындзытӕм февналын, уӕдмӕ фосимӕ, мӕ хъуг, бычок, фыстимӕ. Ӕвдӕттимӕ ацархайын, уӕдмӕ та, что та изӕр уыдон нал фӕуадзынц, сӕхимӕ ӕвналын фаг зын у, зӕгъгӕ, уӕдмӕ та фос ӕрбацӕуынц, уӕд та лӕгӕй хид сӕфты уыдон. Хъӕуы куы цӕрай, уӕд хъуамӕ бизател нӕ исты дарай. Городской цардӕн дзы хъӕуы вариант нӕй. Худинаг дӕр у. Мӕнӕ ам зӕрӕдтӕ фӕзӕгъынц, сӕ фырттӕ горӕтты цӕрынц мӕ сӕ фӕкӕнынц. Мӕ дам, ӕз куы алидзон горӕтмӕ, мӕ фыртмӕ куы байхъусон мӕ куы ацӕуон. Мӕ уыди хабӕрттӕ уыди, иу цалдӕр мӕй дам ахӕсдзӕн и все. Ахицӕн дӕн. Уымӕн мӕ нӕ, нӕ быхсы, нӕ быхсы. Ерыс дӕр, ерыс дӕр горӕтмӕ, мӕн дӕр горӕтмӕ кӕм ӕз ӕз дын мӕ молодой нӕ быхстӕн, мӕ ныр искӕмӕ фӕлтау ма хӕстоны бантъӕрмӕ ма уый зондзынӕн, что ахӕстоны бадын. Шыршым душитымӕ нӕ душицӕтӕ дӕр ссарӕм нӕ сахарадоны, мӕ чайтӕ кӕнӕм. И вкусно, и полезно. Кӕйдӕр зӕгъдӕуы так. Здесь картонджыстӕм чай чай башымджыстӕм. Ага, донна фагуджысты. Именно набитна тертакка чай скӕнджыстӕм чай башымӕм. Натуральный чай. Фӕйнӕ доны та аназӕм. Дон ныр арӕх у мӕ назын ӕмбӕлы. Раздӕр арӕх нӕ уыди, ме афтӕ нӕ нызтон, фӕлӕ ныр та мын дзы бафсис нӕй. Раздӕр дон нӕ уыди. Шестьдесят шестьдесят шестой годы лыгъдыстӕм, гъеуӕдӕй мӕнӕ иу дыууӕ ӕртӕ азы размӕ нӕм рауагътой ӕндӕр ласгӕ дон. Уыди-иу кърӕнттытӕ рауагътой, дӕле доны былӕй дӕр суагътам. Фӕлӕ дин чорт нӕ калди, давлени, дам, нӕ калди. Ныр уӕ ацы Джебысы фырты цӕрӕнбон бирӕ уӕд уый йын сарӕзта хъӕуы бын цы давлени, хъӕуы сӕрдар уыцы давлени. Мӕ нырмӕ скӕнӕн нӕ уыди, уыди, архайӕгыл нӕ уыди, аразӕгӕй нӕ уыди, ма афтӕ тухӕнӕй мардыстӕм. Ма ацы доныл афтӕ сахуыр дӕн, ӕмӕ искӕм дон куы фӕкӕлы дзӕгъӕлкард, уӕддӕр мын зын мын вӕййы. Уымӕн мӕ йӕ ад ын зонын, йӕ ад мӕ йӕ ад чи нӕ зоны, уый та йӕ рауадзы, мӕ цӕмӕ кӕлы, мӕ дам дӕлӕ иу кусгӕ дон баназон, уазал дон. Ӕз ӕй мӕнӕ холодильничы куыд бавӕрын, афтӕ йӕ холодильничы бавӕрын, уазал дон баназмӕ. Ды дзӕгъӕлкард кӕй кӕныс, уый та дӕлӕ мӕгуыр адӕймагмӕ кӕмӕдӕр акӕла. Ма доны кружкӕйӕ дӕр ын фӕкувын йӕ цӕрӕнбон, Дзебысы фыртӕн цал доны ӕртахы баназын, еуал арфӕ йын кӕнын, еуал хорз амонд, еуал нӕниз нӕмасдзинад ӕмӕ афтӕ хорздзинӕдтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ, нӕниз нӕмасдзинӕдтӕ йӕ къухы фтӕд. Лӕг уымӕ лӕджы ми бакодта. Афтӕ та. Дигорайӕ искӕм куы вӕййын, мӕ сындзы хъӕумӕ куы фӕмидӕг вӕййын, уӕд мӕнӕ цыма райы фӕмидӕг дӕн, мӕнӕ ахӕм ӕхсызгон мын вӕййы, цӕмӕн ӕз зонын, мӕхӕдӕг дӕр ӕй не мбарын. Йӕ бынат бӕззы, ӕвӕццӕгӕн, йӕ адӕмыгъӕд бӕззынц, йӕ бынат бӕззы мӕ. Еумӕн дӕр йӕ адӕмыгъӕд куы нӕ бӕззыдаиккой, уӕд куы лыгъдыстӕм, уӕд фӕстӕмӕ искӕдӕм фӕлыгъдаин, мӕ къах ма ардӕм нӕ хӕссид. Фӕлӕ бӕззы, бӕззы, бӕззы. Цӕрынмӕ у йӕ тӕккӕ йӕхӕдӕг. Сӕрӕн адӕм дзы мӕдзыхсарджын адӕм доны былты дачӕтӕ кӕнынц, аразынц улӕфӕндӕттӕ. Цӕмӕ дзы аразынц? Цӕмӕй ӕрцӕуа ӕмӕ баулӕфа? Стам дын, цӕуын дӕр мӕ куы никӕдӕм. Во-первых, молодежь ахуырмӕ айвӕзтой сӕхи, во-вторых, кусыны фӕдыл ацыдысты мӕ нӕхи горӕтмӕ нӕ, фӕлӕ далӕ кӕцӕй кӕдӕм зӕххы кӕронмӕ, кӕдӕм сын ноджы сын ныртӕккӕ ахӕм загранпаспорттӕ скодтой мӕ кӕцыфӕнды государствойы дӕр амидӕг у. Мӕ бирӕтӕ молодежь ма афтӕ кӕм нӕхимӕ, кӕм та за граница, кӕм нӕхимӕ, кӕм за граница. Куыста, куыст агуры, куысты фӕдыл. Ахуыры фӕдыл нӕ, фӕлӕ куысты фӕдыл. Куыст, цӕмӕй мӕнӕ мӕ бинонтӕн исты уа, уый тыххӕй куысты фӕдыл. Хераргӕй горӕтмӕ цӕуынц, мӕнӕ мӕ двоюродной ӕфсымӕр ардыгӕй горӕтмӕ цӕуы, мӕ 15 мины дзы дӕр фидынц. Мӕ банымай, фӕндаггаг банымай мӕ мадӕм цы хауы. Уӕртӕ ма доны фаллаг фарс иумӕ уый та Дыууӕ боны баулӕфы, иу бон кӕмдӕр сторожӕй кусы, мӕ йын 10 минуты дам цы фӕуон, мӕ 10 мины тыххӕй, мӕнӕй хистӕр ахӕм, мӕ 10 мины тыххӕй горӕтмӕ цӕуы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ къаддӕр кӕнынц, ивазын сӕхидтӕмӕ, кӕмӕн куыд хуыздӕр у. Хур кӕцырдыгӕй ндавы, лӕг йӕ синтӕ уыцырдӕм дӕр, ам дӕр афтӕ. Уымӕн уӕвӕн нӕй, что дзы бынтондӕр мачиуал баззайа, хъӕуы сафтид уа, уый никуы уыдзӕни. Фӕлӕ гуыдзӕгмӕ цӕуӕм, ӕгуыдзӕгмӕ, бынмӕ уал хауӕм, бынмӕ уал хауӕм нырма бынмӕ. Фӕлӕ кӕдмӕ хаудзыстӕм ӕмӕ кӕйӕмдӕр хаудзыстӕм, уымӕн та уӕллаг йӕ тӕрхонгӕнӕг. Фӕлӕ ацы цард афтӕ куы уа, мӕ куыннӕ фӕхуыздӕр уа куысты формӕйыл, цӕмӕй мӕнӕ молодежь дӕ хъӕубӕсты, дӕ хӕдзары фарсмӕ лӕууыдтӕ ӕмӕ кус, бакуыстай, дӕ хӕдзармӕ бацыдтӕ, баулӕф, уӕд хуыздӕр. Лӕг йӕхӕдӕг, афтид йӕхӕдӕг дон сӕкӕрмӕ, чаймӕ дзулӕй дӕр фӕцӕрдзӕни. Фӕлӕ цӕмӕй обществойы дӕр исты, государствойӕн дӕр исты саразай, сыхбӕсты, хъӕубӕсты дӕр исты саразай, цы талант рахӕссай, цы талант гыццылӕй царды цы талант рахӕссай, уый уымӕй хъуамӕ использовать скӕнай. Зӕхх уарзын хъӕуы, кӕмфӕнды куы цӕрай, кӕмфӕнды уӕлӕ корпусы куы цӕрай, уӕддӕр зӕхх уарзын хъӕуы, зӕххыл цӕуыс, зӕхх дӕ сфӕлдыста. Мӕ зӕххыл цӕуыс, мӕ уарзын хъӕуы. Мӕнӕ природӕмӕ арӕхдӕр цӕуын хъӕуы. Куы рацӕуай, уӕд та дӕ фӕстӕ бафснай, дӕ фӕстӕ чъизийӕ ма уадз. Уый мӕ куыд амардта ӕмӕ мӕ уый куыд мары, мӕн ам кӕронӕй нӕ цӕрынмӕ азмӕлӕнтӕ нӕй, ахизӕнтӕ нӕй. Ацу! Мӕ куыд бадтысты, афтӕмӕй ныууагътой йӕ рыппынлых. Райсом дӕ нал хъӕуй, абонӕй ма бафснай, абон уым фӕбад, райсом уым фӕбад, стор уым фӕбадмӕ. Байдзаг уыдзӕн, афтид иу не сты, фӕлӕ стор та ма кӕм ӕрбаддзынӕ. Ӕз нӕхер фӕзилын, кӕйдӕр загъдау, мӕнӕ кӕм зиамӕ, кӕм нӕуи ацӕуын, кӕм чындзӕхсӕвмӕ, кӕм цы ӕндӕр хъӕуты дӕр вӕййынмӕ. Иу хъӕуӕй дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, стуе нӕхимӕ чындзы хъӕуыл баивдзынӕн. Нӕ зонын. Ермӕ чидӕр хоны, чи ма афтӕ хоны, ницы фенӕг дӕ, никуы федтӕ, ницы федтай. Цы федтон, цы федтон мӕ кӕмыты уыдтӕн, уыдонӕй йӕ ницавӕр хъӕумӕ горӕттыл баивдзӕн мӕ. Райста йӕ зӕрдӕ афтӕ, нӕ зон, нӕ зон мӕ.